Joto no Delwai News Channel no nai ye tongnai takhum khurao no khakchang phi ou. Tini 28 September 2025, Manik Choudhury para unit ni houhgra rao saohthaihmo bai khe ye tini yo Manik Choudhury para wo broi rao ni mthohma bahcha rimai ha, Women's Wings Committee. Bari khe khakchangma tongphi ou, akhe khakchangma ma kau ma saphi ou, chini Delwai Regional Committee ni President akhe bini samung tangsong pal rao no, tma hing khe jati ni baoh ye sal hor watoi pantoi hing ya khe ye brao jati ni samung no khabahcha ye, naisuh ye, naitouhkhouh ye tang tongmo ni baoh panda wo brao no bo khakchangma ma riphi ou. Akhe bo video ni deing yo kau ma kchaihphi ou, je zaga wo YBA kroi ong tongmo zaga ong ha sing khe, bo video ni comment ni deing yo message khe di, YBA aro thanng ye bahcha ri nai, chini YBA Delwai Regional Committee ni houhgra rao. Buskang wo chini Bru jati ni ong ye haphaih banchi, hakchu hakona thanng ye chini Bru jati no kautma kaham rihnai, akhe YBA ni ong ye kaham hamya, rugi biadi mai ye kláisuh tong khe, thanng ye ang sosanai, akhe purthimbi manang wo chini Bru hachu hakona wo kláisuh tong pho, thanng ye ang YBA ni mmung wo thanng ye nai ye nai. Akhe tre waiha Isor ni mmung bai smai tangphi ou, jonom wo thang tong song ha, YBA ni ong ye samung tang ye sung sung thanng nai, khakchang ha.